Chwng mela nai phaiha, oro Durga Puja nai phaiha, lamao bathakha, aswk khe chini tribal rok pho tongo mangnwi chwla, bang bai chole pai nok thangni tongkha, chwngbo nok phaini hinkhe chwla khoroktham phaikha borok waisa rok, ang chwngno kasokha hinkhe aini dol bo chongwi khai thangkha. Ang ano mayok thangha aro ano romtwi naha. Borok ano romtwi nangye tang bwswk rok tangsa paiha pano sut pho skokni hinha, arpho sut khe ma skokya kho. A waisa rok khe khoroktham Botu, Sojol, Joggu. Bang khoroktham ano akhe tangsaha. Aswk khe ma tere maha khe phaiye to seha. Aswk khe ang khai thangkha ajang tola bai par khe tola bai thangye ang roko khlai pai khe borok ichi ano rom phai phiha to seye rom phaiye aswk khe opho tangsa phinangkha angno ichi yak unono sono yak tukpho baiha yak soi pho khruha aswk khe yak soi rok bai pai no kutai rok no pa bang no chikhok paiha aswk khe juta rok bo skokha thapra bo jai khe wngkhu sephung ye thapra rok bo reha bang waisa rok bang khoroktham aswk khe ang aswk khe khai thangha borok tere romya wng thangha. Hai khe nono mohai khaimani. O Jugu, Sojol, Buttu, obo khe o chwlarok tamo jat, borokni tamo title ba borok tamo jat tongmani? O Sojol, Buttu, Jugu. Borok Tiprasa da na tamo bo mahai? Tiprasa bosongni borok da? Waisa borok. Wansa rok? Waisa rok borok. Tangwi nono mohai buprek saprek mohai khe borok nono khainani nangkha? Borok khe biyangni phaimani, norok khe biyangni phaimani? Chwng khe Omorpur mela naiye phaiha, borok khe line o chongpai tongmo bang baikhokha, aswk khe chwngno kadulye romha. Hai khe norokni loge o chwla khoroknwi tongo Tiprasa rok hinwi samani, nini khuktwi ni kokmani, o Tiprasa rok khe biyang kharwi thangkha aphuru, norokni loge wngda tong? Borok khe thangpaikha Omorpur jila bai. Omorpur bwkhak thangwi paikha. Norok khe kami o phaikha. Borok phano thangni hinye Omorpur o, Omorpur din khe thangni hinye chole tongha. Hinkhe bini dol masa tongo obo chwlani. Hinkhe bung khe bike o kamaya kho. Hinkhe bung chole thang. Bung thangha hinkhe waisa rok bo phaikha, hinkhe bini bike hinkhe ba bung choleye waisa rok bo phaikhe bung pui se thangha bung saha. Aswk khe tere mahano khe mainangya wng thangha bo. Hai khe nono je mohai khe khainai, borok khe o Sojol, Buttu, Juguni kami khe bo jaga? Omorpur da? Gobindo Tilani. Gobindo Tilani. Borok tam khai? Kono sorkari chakri bakri mohai rok khada khai? Hai khe aswk horo borok khe norokni kami o tangwi phaikha na? Tamo khai pai borok? Arak nung phaimi. Arak nung phaimi? Arak nung phaio oro chi o khe. Arak nung phaimani pore o borok nogo kiphil phuru norokno malaiwi norokni saka o ottachar khaikha. Hai khe nwng tabuk mohai nono kam setra khainai ba nini saka o mungsaswk khaina nainai rok tamo khainani muchung nini bisingtwi ba nini bwkhani muchungma rok tamo khaina muchung saja rok? Tamo saja rwna muchung nwng nono mohai khainai rokno? Tamo saja rwnani muchung? Nwng mohai police ni along rogo ba jail ni along rogo mohai khe borokno danani muchungo? Mada muchung? Along rogo danani muchungo? Thana o no dan khe. Hai khe nwng tabuk nini bisingtwi mohai khaijakmani ba nono ottachar khaijakmani nini borokni bisingtwi hai khe nwng tabuk Tiprasa lukurokni bisingtwi le tamo kok kwcharnani muchung chubachu rok? Tamo sasti, sasti rincho hinwi sadi. Bano daiye burincho ang. Je nwng samo no wng thanai je sita. Bo jaga o danani muchung? Chwngno khnang ya ugurong ko si. Jail rogo de danani muchung ba tamo bo ma hai? Bun den chu bichar khe de.